Lasi pini hadak itum Duarbagori constituency APHLC ahin pen je labangso press meet aphuthak epini neli kaningje si. Lasi pini aningkan an itum Karbi atum, Karbi Anglong ke vir tanglo, uran tin seta nangkan. Non ateng ke Karbi Anglong virvelang. Oke, matha bon ke itu choke. Non ningkan 60, 60 par-etlo. Itum itheng lo Karbi Anglong ke elongle pen danglok, ekhei pen danglok, ekhei kepon pen danglok. Lapen itum government pen kelok ya PCT pen danglok. Anta itum Karbi Anglong dong. Lasi non ke itum Karbi Anglong kevirlo pule kevi na itum. Lasi kopi athesi labangso Karbi Anglong kevirlo, pi apotsi kejutlo. Lake itum Karbi atum matha nangpo. Ilitum kachetoidun MAC, MLA, MP atum kethekthe, kachinine, arong thekthe, alo thekthe, angthing kepathe thekthe. La lason amonit Karbi Anglong aphan nangjarong mati itum ke. Lasonsi nangkemandet. Atheke keja jongsi mesen le pute, he yok ta itum pen. Lasi non nelitum APHLC ahin hoi pen ke itum matha ke pini arni pini non an APHLC asongja atum keja mesen, alangtum papilum aron thekser, lam thekser, thinthe atum non keja atum ke lapuson. Lasi non itum lahai atum aphan keja atum monit larle le pute itum Karbi Anglong ke lapusonsi itum manlo. Lasi non langdam nang, non election aphrang nangle dokdok te Aam Aadmi Party ta nangle. Congress ta nangle, BJP ta nangle. Atum puji dong ke Karbi Anglong pamesenji aphan, Hemprek hang nang, pachingthurji aphan, itum klem nangji, isi itum aphan thanji. Ta jong he latum nangkle seta itum hai jon ta amonit ke landet, lanlelo. La BJP keklem amonit, Congress keklem amonit, AICC keklem amonit. Latumsi amonit achoice la achoice la klemlepo. Lasi lapuson amonit aning angthin ke itum kelongtang amonit ke itum nangle. Non abang ke monit kimi. Monit kimi ke non langdam te APHLC ke monit kimi saide. Lasi non keklem kedam an ta latum thekser. Lapusi itum APHLC atum ke itum lasi alangphan chokhalo, lapen itum ning kekipiklo. Lasi non kedamtang Karbi Anglong itum mo pen thanlo Meghalaya alongri anbang bang hurisei alam do. Labangso hurisei ke ahut pen ke party atum nangpak, police nangpak, jut un-e pleng. Seta labangso pajutji akam abang ke itum chitoiduntang MAC, MLA, MP atum othip te itum rat atum kethur akam. Labangso Meghalaya ahor ahoi ke aphrang ahoi kedothi aphan ke lam ave soni vet. Soni alam le CM atum othip te alang labangso ahoi ta ave vet. Isi abang ke CM atum, MP atum, ningje nangji alam ave lo. Itum ke 1951 aningkan amon ke ahoi pen ke, itum lapen ahoi ke, itum ke laisi ningje nangji. Hini abang ke, itum give and take policy alam itum koi. La hini alam jongsi EM atum, CM atum, MP atum si ningje thip le pute, Meghalaya sorkar ke. Lapen itum ta rat atum ta, labangso ala ahoi alam itum hala tudun nangji kelang tang. Seta non laso alam ta ningjeje. Athe ke give and take policy jong itum alam kroikre pu CM si ningje le pute, alam ke kimontu si nangpaklang.